Mayad nga agahon kinyo, mga farmers. Ag daya nga video hay atong padayunon do aton nga pagpaligos sa aton nga mga maintok nga isiw. Ag ra hay aton nga sanda ginaumpisahan it pagpapaligos dahil nagakamatay sanda ag nagamaeasakit dahil sa sobra nga init. Hay may una sanda nga mga sakit nga sari-sari kung makara nga tag-init. Tan-awa it aton sanda nga bueungon, aton sandang paligusan agud mabuoe ro anda nga mga kati-kati sa anda nga eawas. Aton nga alagaan agud mayad man sandang pag-ano nanda, pageagko, gatambok ag di nga ganami andang mga eawas. Hay ginagastusan man naton sanda it mabahoe, hay aton man sanda nga alagaan. Kaysa patuka nga patuka atong bakeon, kailangan man naton sanda nga paligusan agud gapriska anda nga mga eawas dahil sa sobrang init ag nagakaano anda nga mga sakit, gaguwa do duyon nga mga kaunggo-kaunggo dahil sa sobrang init. Siguro may mga ano, kung ano, mga dapaw, mga makaron abi mana, gaguwa kanda. Hay una sanda nga eawas, indi man naton makita, hay aton sanda nga tawan it ini nga bueong, aton nga paligusan. Agud gadasig ra anda nga pag-eagko, ag indi sanda masakiton. Ag daya hay aton abi ginabinakan sanda it vitamins man ag ini nga antibacterial. Kaya naisipan ko nga mag-antibacterial ako at mag-vitamins kung wa ko man sanda ginaalagaan it mayad kadayo nga paligos kanda it duyon nga mga shampoo man nanda para magnami ra anda nga eawas. So, hara gintiyagaan ko man it pagpaligusan sanda dahil mga maintok ra sanda ag kaabo kara kanda. Do una hay umabot sanda ra it 89 bilog, hay makara lang hay nasa ano lang siguro sanda ra, nasa 20 nga bilog lang or wa eon ngani siguro it 20 bilog sanda ra. Kaya aton sanda nga pagtiyagaan para aton nga mapuslan sanda. Hay ginkinaon man abi kara it mga hayop ro iba, gaya sang baboy, kaon man kaw ang baboy do ibang isiw. Tapos do mga ayam, mga hago man iya sa kaguyangan, o kuring man una, o kung ano ro mga sapat nga ginakaon nanda ro mga ano, mga manok, mga isiw, gaya it sawa. Hay di man naton mapunggan don abi, hay wa gid kita it mahimo kundi aton iya nga